كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية أولا بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къарагъан ва тынглагъан къардашларыбыз, бугюн, Аллагь буюрса, 19-нчу сентябрь айда, 2022-нчи йыл, барыбыз да Аллагь учун суннат шу межитде иътикафгъа ниет этдик. Шунда тургъанчагъыз булан. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Сонг да бугюн охулагъан гьадисден Аллагьу Таала бизин динибизге ва дюньябызгъа ва ахыратыбызгъа пайдалы этсин, я Аллагь. Охуй туруп гелдик гьадис китапдан 766-нчы гьадис. Сувгъа бакъгъан якъда этилеген эдеплери ва сонг да ашайгъан савутларыбыз, посудабыз нечик болма герек? Сувну ичеген кюю, сувгъа уьфюрмек, сувгъа бир зат тюшсе, шону алагъан кюю, шоланы гёрсетген Пайхаммарны суннат ёлу. 766-нчы гьадис геле Аби Саид аль-Худриден, оьзюгер Аллагь рази болсун. أن النبي, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, نهى عن النفخ في الشراب. Ичеген затгъа уьфюрмекден гери урду дей. Сюйсе о таза сув болсун, сувгъан, салкъын сув буса да уьфюрмек. Яда буса о бир шорпа болсун, исси. Ичеген зат. فقال رجل. Пайхаммар гери урду деген заманда бир гиши айтды дей: القذاة أراها في الإناء. Савутну ичинде бир нас гёремен. Муну уьфюрюп тайдырайым, нечик этейим? فقال, айтды: أهرقها. Шу ерин агъыздырып тайдыр деп айтды. Уьфюрме, сувну агъыздырып тайдыр. قال, о бирдагъы айтды: إني لا أروى من نفس واحد. Мен бир тынып алып, сув ичип, сувдан тоюп болмайман деп айтды. Баягъы сув ичегенде тынч алып, бирдагъы тайдырмагъан кюйде ичип-ичип, эки керен тынч алып ичмесем, тоймайман сувдан деди. فقال, алайса, فأبن القدح عن فيك. Бир тынып алып ичип тоюп болмаймысан, экинчи шо тынып алагъан заманда тайдырып, тынч алып, янгыдан ич деди. Шо авзунга салгъан кюйде бирдагъы, бирдагъы тынып ала туруп сув ичме деди. Неге тюгюл эсе, динибиз савлукъну гьайын этген. Шу бирев биревню тынышындан таба, башгъа адамгъа шо сувну ичегенде шондан аврув бармасын. Бирев биревден жиргенмесин, шо силкинмесин. Шо затны гьайын этген динибиз. حديث حسن صحيح، رواه